nkuruki kuthiurukania na ekuru ndene matura jetu, gutigira ati ni tukuretera ekuru nkatha ndene matura. Na igitene ri, ni kwithirite kwina mantu jamaingi ndene nja cietu na mubango jwa nkatha cietu, twona ati turiungire ekuru bamwe ba akuru baria bari o miakene ya aria kabere na bethirite bena nkuruki ya miaka 60 ndene nja ciao na miaka 50 gwitia, baria bethirite bakite nja kwa igita riri rionthe. Na atia bethagira bakithithia igita riria? Ni kwari na mwekuru ukuuma ara akaana, akauma nja ewe iria arikitie kwithira akigurwa ni mukuru wawe. Ni kwari na akuru bakuuma batiga ekuru bao, bacoka bakethira bagita gwaka nja ingi ome. Mantu jaa jonthe inajaumiritie ijario igita riria ria aria kabere kana ni igitene ri, ni jakethira jakarikite ndene nja yaku. Gwe wi mwekuru, wi ntumurume, na atia ubatere kwithirwa ukithithia gutigira ati nabo aana baria Mwathani abutharimite nabo ni bagwita na mbere kwithira bakirerwa na njira iria yagirite? Nikio tumi mubangone jwa nkatha cietu ni Makeno Matiri, cwanite na mwekuru umwe, Ellen wa George, kwithira tugwatanirite nawe mubangone jwa nkatha cietu ntuku ya narua, atwe motaro nkuruki. Karibu sana mam mubangone. Bwega, muntu wa gwitikirua. Batwi riria twagura. Witawa atia mbere? Mbere mbitawa Ellen wa George. Na Jesu Kristo mwonokia mwaji wakwa. Mucokerete nkatho niuntu bwa kumbikira wonokio na bukarika ndene. Kwaku ina? Kwakwa intakira Magundu. Na mbitaa kanisene Kirogine. Na ndi mutumiria namba 4 circuit-ine kia Miriro. Na ndi mwitani wa kirasi kinya nandi turia. Ndambiririe gwitana kirasi 1978. Kirasi imbi? Kirasi ni kuthomithia ekuru baria bakwenda muranu, na aana baa bakubatithua, na ekuru baa bagurirwe na Kimiru batigwatithanitue. Nendi nkabarita na njira ya Ukristo. Nendi bakambiria kirasi, ngabaitana ntuku, mieri 6. Nandi nkanenkera minister no akabaitana ntuku 3. Bakaambirua, bagaikua kanisene, bakabatithua, tugaikiria amemba ntuku ya kiumia, bakurukithua bakaa amemba ba bojuru, bakagwatithanua muranu, na nkabera kinya ukathinja ng'ombe, kana nkamira, kimata no kiria. Kinya ukeja na kimata, na murungamiri oku, no mwanka ugwatithanie, na inya ukathinja ndewa kana nkamira, into biu bionthe, kimata no kiria. Na kinya uruga murungamiri oku, kimata no kiria. Lakini kimata kimata uju, wi mwekuru o muranu, gutiumba utunywa gintu giaku kinya mukuru oku agakua. Indi ukethirwa nagwikite, na utina muranu, akethirwa ina mukongi, ugwe withirwa uri utheri. Na uti gintu ukagambira, lakini na certificate iria, uti gintu utunywa kinya ni atona nyakwe. Nontu muranu o Kimiru no utunywe na ukengwa. Na aana bau batigwa au, na bakauga kinya ti ba muntu uu. Kungi no mwanka inya ntu murume uu akenda kugurana. Na uri njeu, na utigwatithanitue na muranu, iu ngugi ya kirasi. Na utigwatithanitue na muranu. No mwanka ajukie mwekuru uria agurire nyuma, agwatithanue na atikingwa. Nontu ugwe ka wiki, na atimurigiria agwatithanie. Nendi ikaba uturo buthomere sacrament buria antu babethi, ugwatithanue na muranu, kinya akagura indi mukongi, mukou ationa bao. Babu, igita rienu ria tene gwakari atia nontu certificate ii na imata bitu ikaira ntuku ibitario? Igita ria tene mwekuru neetaga akagurwa, akaekwa njewe, na akamenyera mukuru owe. Na igita riu ria tene, mwekuru, arume ba, muntu murume atunyanawa, mukuru ena aka bairi, muntu murume atunyanawa na kiu. Akamenyera mukuru owe. Amwariria bwega, mwekuru uria ungi no mwanka mwekuru uria mukuru neethae na uume mono. Ajukagia mukuru owe akakia ucuru. Gikiri kia mukuru gitingitongwa i mwana. Na irio biria biikiri mukuru, kinya mwana akeja na mpara ekari, atitonga iki kiratonyia ucuru kana aria irio bia kuria biethe. Nontu ikwari watho akaruma irio bia mukuru uria mwega. O mwana neethwa ena akiri kawe. Ungi kawe. Eja akanyua kawe kathira, uria ungi nweja akanyua kawe. Na ndi na gikiri giakwa. Ndakwithirite gwikara? Mbere ni mwekuru areta mwekuru ungi, mukuru nakaira mwekuru nyomba ewe. Amwika ku. Nende amwika ku, agatiga o mukuru. Agetania na mucii, ageta kwa muciere. Mwekuru mukuru nwe uria uri umwega. Nathithagia uu, akiaga ucuru, agekira mukuru ikirino kiria amwikaira atiagurana. Na o riria atigurite mwekuru uu ungi, gikiri kiu gitauma au. Na kibuga kiawe gitetaga kijuga, gitauma au. Lakini nandi bugitaa ndisi. Nandi gitauma au. Na uria mwekuru Kimatha uu, akauga, "Nandi uu ndi utewa i mukuru, mukuru naguranire." Ageta na nteto iu akiaragia, mukuru akamutejaniria u. Nandi we mwekuru umuume, taani ampambirie na rwakwa. Ii. Uni mukuru okwa naguranire. Ugu wagurirwe ri? Ugu nuguri wa muranu? Kana ugu utagurwa wa muranu? Uni nio mbere kugurwa muranu jwa kanisa. Nontu ndaumite nja ya Kristo. Baba ari o Kiruja, na ciumite turathoma. Biiri twari banana. Lakini ni mukuru njeu. Na baba ari mutumiri o kanisa o Methodist. Baria baitanawa i mucunku wetawa Kinyunju Rikaga. Ii. Nandi beta bakarumwa chumbi batuthomithia. Nandi baciari betu batenda ututhomithia mono, ibakira batu bakerwa bakaa maraya twathoma. Nandi ika tukagurwa. Wathoma nai baba naciumite undi athoma ndakinya class 5. Nandi ukinya class 5, baba araga ciringi. Iu i miaka ing'ana riu, ukuru bwaku ni u Ukuru bwakwa ndi na miaka 85. Waciarirwe? Ndaciari 1938, December 25. Riria ndaciari. Wagurwa ri? Ndagurwa 1953, July 5. Ndaewa mwana o mbere, July 5, 1954. Ndi o au, mukuru okwa agurana. Na uguri wa murano? Na inguria murano. Nende akugurana, ekwa karumu ii na indekwa ingi. Lakini barakara ku, araewa aana batantatu nyomba ekwa. O, ugu mukuru atakira mwiru nyomba? Atamwakire, amuretere gwakwa. Nandi nyomba iria bwakara muntu nyomba ewe, ungi ewe, kana bwakara atia? Rumu, menya ri, matwi nandi itwamenyete gwaka nyomba ikethirwa ina rumu igitanitue. Nandi rumu iji akare na indakare, ankari nthi table. Tukauma mwari jumwe. Lakini ndaruga irio, ntathura, ntera mukuru okwa ina mwekuru. Na ntarwa nwe kamuruma kana mutetia. Ndamwendete, ndiamwira atiri, uuni, tweranire gikuu gia twathurana. Ii. Nandi giaku igakinyirwa gurana, ni giakwa itiakinya imbeterete gikinya. Na mukuru okwa uuni nkwendete. Ndaruga biakuria biawe, na riu ena mwekuru ungi nyomba? Ndi nwe nkuruga tukaria. Nkathithia atia na riko irimwe ati na ringi, ati na riko ringi. Na nyomba nio kariko karia nkuruga i kamwe. Ii nene nia tukaruga. Nandi nukaruga toni, utiria ejire nabio. Ndi na biakuria. Indarima. Indari murimi. Ndina kila kitu. Nandi nkaruga tukarira amwe. Mwanka aragita aana batantatu, twi nyomba imwe. Riu gwe gitana, gwe nugitana kana utinana? Inkugitana, indi nandi uuni nontu indaigitue ntikwenda kurwaga kuthukia Ukristo buria ndari abu. Nandi, na ndi nyomba iri, ni atia tukathithia? Riria mbijirire ni atia nkagitana tukacikana tu. Na nti na bungi. Jangi jonthe nkuumiria, jau jonthe ntiumiria. Na utikwenda kuuma ucoka. Na ntikwenda. Na kiria ndakira ntendaa mwana uu akweja kuuma kimencho cuburi au, agitaira mwekuru ruuji. Akaira imbi mpingite. Kethira mukuru wakwa ndamwethira utikunyira thaani ijiri, thaani imwe. Ejirire ambiria kuria. Na wenda inya ya ithatu ri. Uu wamwika werune? Ndamwika weru, no ndamwira, atu. Uria ukenda, nani nkathithia atia? Eja umbira ugatigwa na aana bau, ndamwira, ari mantu a kuruga thaani 14 ri, ni ntiumba. Thaani 12 cia twana, na thaani eku na ekwa na imwe eku. Nkomba. Ari. Ndamwira, uu ntiumba buu. Iria amwakire kanyomba. Na ndaumwakira kanyomba, baramenana. Bamenana areta mundene mbeu juu jwagwati jwari jwa baba. Agwita nao, araka, baba aramwira, "Ntigwakira nyomba no." Nuu ri gweta, i mukuru kana i mwekuru? I mwekuru. Bathurana, mukuru wakwa akija gukua, ibari batigana miaka 5. Na akua, na ntaana. Batigana, na nwe mwekuru uria munini? Nwe mwekuru uria munini, agwita baba akwingwa. Baba amuria, muntu agura muciere akara ki muciere. Ni atia mwekuru uria mukuru utigwa nja gwoka? Ndi gwa muciere igwe kuma ugeta. Igwe ugwita. Nandi areja, turakara nau, turatura. Na mono ere ni igita riri rionthe ma, niuntu gwe uciarirwe umite nja ya Ukristo. Ii. Na ucoka ugurwa, wethira nayo nja iria wi nayo, yugwa ukubita na Ukristo. Ii. Imbi etumire wakara nja eku igita riri kwina makumbi jamaingi, niuntu ta ja ukurukaira, ijo ekuru ba ntuku iji bokurukira, bakaumara ta mwirugu uria aumarire ta. Nimbi ikurigiria ntuku iji ekuru bethira bakiumiria ndene nja ciao? Kekurigiria ri, ti kwaga uumi, na kurega kuumiria, na kuumiria kuri itui. Nkatha iria igwe cia mbere. Mwekuru uria nkatha akomairia akarera mukuru owe, na atauma nyomba e mukuru owe. Na ni toka baba ari na aka bairi menya. Lakini kuringana na uria nkoro ekwa ikari, ndaigagua ntita mwanokwa, na ntigurwa kairi nchiara na njera nengi, nontu aana bau batireka mbona toro. Na inya mukuru uria ungurire, anthithia bwega ambira, "Ugwe utija ukuthithia urikiria aana baria utigire naari na aria." Nandi mantu ambija kwirwa magi jau, inkacero, na mbere ncio mukuru wakwa nontu itwendene, na indamwendete toka ndakinyiritue. Na i mukuru wakwa ugire tamaa, aona atikunyira thaani imwe. Imwe. Na ntamugiria i aria ya ijiri. Na tweranire i gikuu, na bu tuciitanirie, na twekanira kimata. Kethira giukinya kiwa ni atia nkathithia, indi ni ombeterete giakwa. Na mwanka narua no weterere. Na mwanka narua, Mwathani amwitire. Amwitire igita ririku riu riria? Amwitire 1976, mweri jwa 8 tariki 3. Mukuru oku etirwe 1976. Ii. Na mwanka narua 2022. Ndi njekwa. Wi njeku utaumara. Na kanisa ntata. Na utaumara ugurwa kairi. Na ntagurwa, na uti nto murume. Na utongera ana bangi ome njeku. Ari ndaugire kiratu kigikuruka njeu na ngakia nthaka ciakwa. Kajuntu bweja nandi. Kiratu kingi ari. Na ndaere mutumiria 1970. Na ntaingwa kanisene nontu mukuru nanyua nchobi ntaingwa. Nontu ntarwa na ntarumana. Mono Ellen Gitene ri, nwithirite wonete ekuru babaingi, na ni mbiji nontu nwithirite wi kirasini ugitana ekuru, nubaete kirira gikinene iguru ria nja. Kiri ekuru baria bategete mubango jwa nkatha cietu ntuku ina narua, na ataumba kwithirwa batara iguru ria nja ciao. Ekuru babaithe ba nandi. Na kinya aciere, kinya aciere ibagwita. Aciere bo mono. Na kinya ba nthuki enu ibakuma bageta bakuria uu. Nthuki yetu ni iria kimatha kia muntu. Nontu kuri antu bategemeaga ntomurume. Ntomurume ukamutegemea. Kinya we nagwiragua. Ethirite urugite turio tututhongi ukaranga inya kanyama akeja. Akona, "Ai, narua na ntigurire into bina biauma." Akaria akaigua kuri untu aragita atia? Araigua. To murume atunyanawa na njara. Arume batithuki mono. Arume ibabega mono. Nontu amwonia wendo. Kinya aciere, inya akagura 10. Nogwe ju. Nogwe. Nogwe iguru. Aende aciere ba nandi nabo bariakirwa nyomba jeu. Weta nto murume na umarire omba kwithwa ina ndugu ciao, mwari umuthongi ndugune ciao, kwaba muntu o, family-ne ciao. Nagwe nontu utibaiji, weta wethira na bakwaria, ugoro nto murume ationa kiraro. Ejo amburia, "Mwari uria ukwaragia nwiji nwe utumore utukia? Mwari uria nwe ukugura? Uni utiumbona ja muntu." Eja neja nejire gutuki, netere bonana na nto murume ungi. Boona kuri antu tuumba gukara aja tukoona king'otore tukaana nakio. Ugwe nagwe nweterere gwakinya thaa 4 kana thaa 5, nontu i ngugi ya arume gutukia. Utimenya ukari thiinene, kana ukari wegene. Eja ugiia aringaringa mwario amwira, "Ino, coka o naria wauma. Coka o naria ugita, o naria umite, naria ukari coka nao." Ii. Nende igua nto murume uu aigua uti nao ngukari. Na nontu bwa antu baa bakwa batumite, ni atia akaigua? Ii. Nto murume o tene na o naarua ni umwe. Guti mwanya. Na nkoro ciao ni mbona ta imwe. Tontu maruru ja muntu murume o tene aigagua nojo nto murume o naarua akugita atia? Akuigua. Indi ekuru ba naarua, ii, kethira ni uria ari betu bakugurwa batikwathwa, nontu ni nkigurwa indakarire nthi na aciari. Bambira, "Mwekuru kamenyairwa, na atiarairue buthuki." Kwi mwekuru umwe ndagoneri nkigurwa. Mwekuru uu etere muntu murume eja amuura. Eja akiuga curu ntuku imwe, eja aruga biakuria amwetera. Amwira, "Narua ntia mama ingweterete." Aria biakuria anyua, amwira, "Ukira ni umpure nkamame antu au ijo mbukia." Ndikumama. Nontu namenyerie kugurawa. Nontu namenyerie kuurwa. Mukuru aramutega kunu. Amwira atia? Amwira, "Ukira mpura nkamama antu mbukagia umpura ri. Petrone ri, ii, mbuki, nandi ukuja kuria mbuki, mpura nkaimamire." Kuma ntuku iu atamuura kairi. Siri inene ya gwika nja imbi. Atamuura kairi. Kwanage inya mwekuru ungi, nari na nthongo. Na mukuru ai nai. Nthongo i ritho rimwe rithuki. Kinya we. Ii. Na ndikwari na gapara. Mburi ni arathawa tarikere ikaruga nyani antu bakaria. Na mukuru ni mwekuru nontu ni umuume. Aja amwira, "Kwata mburi iu bwega uraikia nthongo iu." Amwira, "Mukuru, ratha mburi. Nthongo cia nja igatarwa ri, mburi itirathwa." Nontu kinya mukuru no nthongo. Atiumwira iniu. Nontu atije nayo. Atamwira ino gwe kamiene. Ii. Ende igatarwa, mburi itigita atia? Itirathwa. Akethira igua narua ri, umwira atia? Agwe uti niu. Ii. Mukuru mwaririe kanyua gakega, na mukuru nendete utheru. Ti ujukia matani uringania. Weja kinya bwitenie no agutega uu akauga, "Na ntitania noni." Inya abwendete agautigira kuraja na arete one nto murume ungi amukethie, atenda kumwira, "Ui mwekuru okwa." Indi riria uthongi, amwira, "Ui mwekuru okwa mukethie." Ii. Nontu uti aibu inai. Ene. Nandi nabu ekuru ba nandi, ni atia indi bubuyi aciere ba nandi? Twi tuteta nto murume riitwa riawe. Twauga aethwa na kaana ndiwire abagu. No amwita ria uthaka. Urimwita jau bugwita na kinyua ba Kimaita bambi. Inthenge uriita. Ii. Nandi twatetana jau. Wamwira, aja na kaana wamwita abagu. Nabwe buthongi ata burita ithe ong'ania, ng'ina ong'ania. Kau na utimwita inya bwi mariitwa ja aria baciari najo iba ng'ina. Amwe ithe ong'ania, ng'ina ong'ania. Nandi menya ja nthuki iji, ikurega kumenya muntu noona thina. Na thina ithiragua ni antu bang'ana? Bairi. Bairi. Na nthuki ya nandi ni utuma nto murume athama njewe, eeta kiri antu batiagirite nontu bwa ruume rwaku. Ruume rwaku, ruume ruu karuume kanini mono. Lakini kwamba kwithia kiri mara. Ii. Womba kuuma nja eku, uthomithitie ana ugatiga ana. Nontu bwa ruume rwiku. Ru. Karuguru, ethira nwiji kanyua gaku igagachanuku na ukoruga ugwitwa utikunde ruuji. Ari ugikira umuchokeria buthuku, ruuji rwitika. Akwira nteto ciathira, mantu akagita. Wakutha ruuji rwaku. Nandi agwitia ruuji wamwira, "Ketha ruri au uu, jukia." Kinyagwa no ujukie. Lakini wamwaririe bwega. Na bwakara bwega. Mwamba kwithira muntu ni okija narugire inya gachai na akunenkeria bunyanirie. Akunenkeria akwira, "Ai, nutukirie na abu itu na ai, jukia gachai karia ujukia unyue ukiumba uturugira." Ii. Kairi ni buria bukuruga itu michere. Romba kwithirwa akarangire na ngaci atigwatura nku. Ibwega sana, Ellen. Atigwatura nku. Ibwega sana, Ellen. Siri iria nene igwika nja ntuku iji nontu gwe nukarite igita rinene ri Mwathani akwete, miaka 85. Siri inene iria umba kwira ekuru bangi nio babatere utumira? Ikuumiria. Siri inene kinya mono muntu akiura wakomiria? Ii. Ko uri rwambi. Uguo wina twana twaku ri, ii, nugachunania utheri. Waurirwa kanyua gaku. Ejira umwira, "No tukitie mukuru." Akwira, "Anga tukae na akuru bangi atia? O, ibiakuria biri ani." Nandi ibutharimi bu bwina mandici jatikworia. Ii. Wamuteira irio ibi biina mwanki. Na inya twiturira nontu nutukitie ri, wakara nthi o uu. Wamwetera ri? Wamwira, "Ria ni tukamame." Ii. Omba gukira akugura. Ari. Omba gwita kugura mwekuru ungi. Ii. Kiria umarire na aria nwije imbi, ina aria aringaringirwe. My dear. Agwe ri uti ukisi mukuru oku, waitha nimbi umukisira. No, no, kwete. Noku ari o. Na nyagwe mwekuru, nugwite kwa mwekuru, mukuru oku kisi tontu mutu waitha. Niki nontu ukwa mukuru waitha kisi, na ina mwekuru owe. Na ndiwenda kumaria mukuru oku, utamumaria na muromo uju. Njaire kwona ikiriki, kinya ya aciere benu kwi bai nabu bakiri. Ii. Nuria wakasire ro, ii, aromiria. Indi iria aja ukugambia ri, kwi muthega wagirite. Bukiendana kwi kagwiria ugirite. Akwa nandi nontu ogira agirirwa indi ndawa cia antu ba nthu ri, athuka mutwe. Wauma arakwira, "Mami, kinya ni undetere ntaamu," tigwe irete thina. Ii. Ukona kanya ga kuuma haraka ri. Nontu auma areta kwa ng'ona, ukamwonera nyuma au. Amukuru oku Fondom. Aumare, eje, akurete inya kanyama kanini. Na ndigaika, mwire kanyama kandi arugite irio ndirindite mbigitwe bwega. Kau kari ga kiro e. Kau kene okare kiro 2. Ii. Nontu naigirue nkatho. Akagwiria kogire igaki nandi. Ugirire igwe ukagura uthomithie ana, ugure nyamu aria. Ai, menya mukuru ne akuru ibatwendete. Ii. Kanyua ki. Guti jangi. Na utheru. Mubango jwa Nkatha Cietu ukureteri ni Yetu Sacco. Turi na agents betu bara bari guntu mwanya mwanya. Wenda kumenya nkuru